Ani ka 27 tarik i na ka Jaintia Revolutionary Council hada da yoh i chem wa ka ha ka office yong SP, da i chem iwa ka Additional SP, heitoh wa complain ha kini kiwa bun ki bynta kiwa leh ka jingyakhai toh ya ki masi, khamtam cha ki border yong ka Bangladesh, kiwa mih na kiti ki thaiñ Barato ter ter na ki area yong ka Assam. Tæ i na ka liang ka seiñ sñiaw khia i heitoh wa kani ka bynta, man ko kawi kawa ktah ya ka yoh ka kot hapoh ka jylla yong i, khamtam ha wa pynlai ya ki mar, khamtam ki mar bam mar dih, kiwa pynlai ki cha ki bar yong ka jylla yong i. Neitæ daw i na liang ka JRC chim i ka bynta wa complain ya kani ka kam heitoh wa ka jingeh yong ka chnong ka thaw yong i. Na ki daw wa i leh sat ki mar bam mar dih hadooh katni, boon sien hi ya ki mar da pynlai cha bar yong ka jylla yong i. Tæ neitæ daw i chem i leh boon wa kitu ki mar kiwa ym em biang ki ya katæ ka certificate na ka liang yong ka veterinary, heitoh wa kamman u pynbiang ya ki certificate i chait i khiah yong kitu ki mrad. Neitæ daw boon sien ki mrad poi ki na kita ki area yong ka Assam, psiah ki cha ini wanrah ki chirup wa i kjut. Wanrah ki chirup wa i kjut, kiwa i kjut iwa yow ya bi na kawi ka mrad ha kawi ka mrad. Neitæ daw boon sien hiar itæ i rukom psan rukom ri ya ki mrad hapoh kani ka jylla yong i. Mut wat kiwi kiwi leh ki mrad i jooh hi. Neitæ daw i chim khia ya kani ka complain kawa yoh i na ki nongdai doh, hei jooh i por na ki nongri masi leh, heitoh wa kamman u teh lakam ya kani ka kam kawa ymtoh u leh lan ko chooh palat. Boon sien hi yoh i toh kiwa ym em kot ym em sla, kiwa khaii toh da ki kattu katni. Kani ye man chibynta em ki kynhun saiñ bhalang leh kiwa involve ha kani ka kam, kiwa yakrehlang chirup wa kani kamman u pynlai ya ka masi chabar. Tæ neitæ daw mut i kyntu ya ka office yong u SP, hei jooh i por wa ki waroh kiwa pait ya ka district yong i, wa pait bniah ki nadooh ki police outpost, waroh ter ter kiwa nadooh na Raliang hadooh Phramer, wat kiwi kiwi ki area kiwa hap ha kani ka West Jaintia yong i. Neitæ daw i booh i ki jingkyntu ya ka office wow pait bniah, wym hoi jia kam kini, tæ ini chakhmat.